Happy birthday. Thank you. Happy birthday. Happy birthday, baby. Haise iniu naleng special thiujiu aben niu piliu khaibo-e no. Haidelo. Khoi lam parailo. Naiyo, phuilo wina piu haibo gu birthday ga tisam jiu madi, maisuang ha madi. Yo, Thursday birthday na rapui khai masuibo-e. Chia. As naliu di chiudin bam madi sui-e, paniu kang ngambo side. Delo nang thainai kam bam jai se, akang ma natu kam ngara kamjiu ma. Ira haise nangniu masen su ma chiujiu aben niu taliu khaibo-e, haise agu kangambo-e. Delo kum thara ira kang ma gadi agu boyfriend ne chiudin ngamme. Okay, baby, I'll try my best next time to make you satisfied, okay? Hi, Ruby. Hello, Alex. Happy birthday. And Lengdo. Wow, thank you so much. This is for you. Thank you. Khoi chiu, khoi party house kre. Okay, okay, let's go. Khoi, khoi yo. Yo, khoi gukhe nchun sa bam mane. Ira cheng sai mine. As khoi, gukhe, gukhe, khoi. Baby, nang khuna mi ma? Is, nalai hai sakal ma kaki hajiu ma? Ainiu romantic thiu ma machiu. Degu romantic lo. Maira bainiu muang bide. Dating ta kum sakal tad tad ma. Didi thai tingga gari katibo lu leng pai hajiu-e. Hi, Ruby. Hi, Alex. Lam takhai lilo. Hi, Alex, ngam point te pajiu-e. Baira ngao sa ma na, san mo ma. Yo, dan ni lu boy. Nai kita ma ma. Yo. We de. Kalau khai lo. Yo, bye bye. Hello. Hello, baby. Nang di kamlo? I bazar tadlu wang lan kine. Nang dega wang tanglo? Tuhoi kuma lampa khang tang me. Iniu tu malon khat adao ni. Tum jang wang ne. Yo, sui-e. Hi, Ruby. Hi. Bazar tadjiu ma? Yo. Lam tadjiu lo, Alex, nang ra? Hai, papang rai tadjiu he. Nang wang mira machiu? Yo, wang ra wang mira poi. Khoi ni pao hai ne. Sui ni da. Hai khoi, hai kana tura. Chiusira minute khat kanai lo. Hello? Yo, nang wang matalo. I aleng wi ma bijiu, auto ganiu wang tane thainra. I wang tang kine. Sui le, ndu kam chiu we da, wang tane. I auto tong hao me tuhoira, i auto tong me nukhoi ni chiu tame. Thai mine nao. Suma. Baby, nangniu thai tingkam mo jai se degulo. Nang atum sen ta mijiu ma? Nang rakang thinbo piu khulam tad mine chiujiu ma? Yo, nangniu do atu pi aman khai bamjiulo. Kama di kam ngam khai. Anai gura dating tad le chiu. Anai nge niu tad, auto niu tad. Ira make ye. Ira Alex tu amra piu chiu maning ne. Alex ra atu gari kui gadi tuang khai, phone kui kui di liu khai. Ira Alex tu amra piu chiu maning ne. Thainai gasu anai gudi tam khe, anai tum ning talo thainai gasu. Hello baby, anai tukum madai miu, chunwi jiu sa khai miu si, minute khat nia luki ni kam ha miu rama. Chunwibo. Dega anai maraijiu chunwi khaibo bam mijiulo. Chunwibo chiu ti hai akhuga. Ntu kam maraibo nakhuga de bamjiu i chunwi khang lo. Baby. Baby kutalo, i nagu baby dam ne, nai break up kam ne. We are done. Baby, baby. Chunsa bam kum. Angel, I hai maileng pui tami jiu ma. Dekamjiulo. Angel, akhu tuhoi de pabamlo sita mine I di. Lungsabo se rangkang niu lura ma. Iniu ra Rabi tu alungchun siniu lungsabo-e. Chiudi para rangkang thiubo piu kalam tad mine. O, situ nang nalung chariu bamjiu ma. Chen chalan niu chalungsabo ra kadihpiriga pawan khat rina. Chiudi alungchun siniu chalungsa maitu dao mi nalung chariu bam mane. Alex, dethalo haise, solo haipuira. Chiu nangniu kam ning side, haira gu baby side. How could you do this to me? This is life, man. Nang haichiu lad tum raijiu ma. Aliura aliu tura bilin tingkhaibo-e, aliuniu machun chun tingna khalu tangbo-e. Babe, who is she? I don't know who is she, man. Alex. Kameng mai jima haira tadi. Alex! Talo hai! Leo, nilam nilo. Pangpang-e. Wi bam ma, tingtheng ne. Yo, tingtheng mine, wi bamme, nangdi wi bam ma Ruby. I de pokalo sita mine. Dekamjiulo. Wi tade. I natu phut gaplujiu akhuga wadi agi-manaibo chunwibo chiu ha. Kapangpui i kangsen chalan kathimai khulam tadsai, chunwi diang sune chiu natu phutlu tadbo. Chiudi wadi akhuga agi-manaibo chunwibo khatdi ha-e. Kuak khailo. Suisai anai ta kumjiu arong lan khe. Ruby, tadmibo ringtingga i atu suang natu lungsa khaibo-e. Chiudi nang wadi sikhai makge. Tuhoira pawan rikam mine. Aning mao khai midulo na Ruby. Baby, khoi, ntu phi bambo-e, nang gadi kam bamjiu khoi. Oh, hi Ruby. Nanai si. Yo, anai si tuhoira boyfriend girlfriend mine. Angel ra wichang wi-e, atudi kung-e, pagu lungsadi mai gu nai cham makge. Ruby, chamaina khangkhat tu lungsabora appreciate thiujiu lungsa mai lungsa khailo. Rangkang niu manbo mak makge, maitu chalungsa mai chalungsa misira manbo mirabo. Chalungsabora rangkang niu lu mak makge. Baby, khoi takhe. Tadmine no, Ruby.